Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. E sa vinaka turaga kei na marama na wase ni aua ni veiqaravi qo na aua ni sere vou. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka edai. Na noda sere vou vei keda ena da namaka tiko mai na vakarautaki sere vei keda na kena italanoa tale ga. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka vei keda. Da vakavinavinaka mada ga vua na Paradise Beverage ni nanumi keda saka tiko ena vuku ni noda sere vou. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai na aua ni veiqaravi qo ena noda Facebook page, a kidavaki kemuni tale tiko ena dua tale na aua ni veiqaravi vou qo. Warai sara ni balavu na noda veiqaravi ena yakavi edaidai, oya na noda rogoca na noda sere vou. Sa vakanuinui vinaka tu yani ni da na marautaka saka tiko na veika kece sara e vakarautaki vei keda ena yakavi edaidai. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, dou bula vinaka Keveti Bau Inia, bula vinaka Sylvia NQ, bula vinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena sala ni kaburaki na Viti FM 92.2 na FM, dou bula vinaka ni ki sema tiko mai kina. Sere vou, otioti ni siga ni noda veiraici tiko na ivolamata, se koya na noda rogoca tiko na noda sere vou ni veiyakavi kece sara ni loma ni macawa saka qo, e. E sa vakanuinui vinaka tu yani ni da na marautaka saka na cava soti na qaravi vei keda ena yakavi edai ena vuku ni noda sere vou. Sa vakabula tiko vei kemuni kece sara sema tiko mai na kena levu, na kena vinaka. Cavuta mai na nomu vakavinavinaka vei Paradise Beverages. Vinaka vakalevu Paradise Beverages na nomu tokoni keimami saka tiko me keimami veirai ena ivolamata ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai. Sa kidavaki kemuni na sema tiko mai, soso yaqona tiko beka, ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vakayagataki tiko na wai ni vanua, se dou, isa, qo ratou dredre ni minibus, e, era sema tiko mai ena yakavi edai, vinaka vakalevu na kena dau taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM, e. Ena italanoa ni Sila Noqorosi. Sa kidavaki kemuni kece sara, Fina Momo Cagilevu, Meli na Yaca Levu, dou bula vinaka. Tinai Siteri Vidrali Naduvo. Mai Wainiyavu, mai Namosi. Vola mai, vinaka vakalevu Paradise Beverage kei na vanua iko vakarorogo tu mai kina. Qai namaka tiko mai na noda sere vou, e dua na gauna lekaleka ga mai. E dina sara kena qori meu yaco dina ga ki Namalata. Dou bula vinaka na wekaqu mai Namalata mai Kadavu. E talo kei Sila noqu rosi sa Sila. E sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara sema tiko mai na iyau ni veiqaravi qo, na ikarua ni wasewase ni noda veisema tiko na ivolamata. Da vakavinavinaka tiko vei Paradise Beverages ni kauti keda vata tiko mai ena yakavi edai. Bula tale toka mada vei kemuni kece sara sema tiko mai na iyau ni veiqaravi qo. Bula vinaka, bula vinaka Seni Avito. Bula sere tarava qori me qai nanumi kina o ratou na soso yaqona tiko qo e na Vunikabi Namosi, e Turaki vei Rina Avito Maria, Toma Bibiana Raibiu. Sera na gone levu, bula vinaka Mereli Sio Senibua, bula vinaka Tina Vono, bula vinaka na veiqaravi, vinaka vakalevu na Kita Junior, bula vinaka Vula Raikoro, bula vinaka Ju Qaranivalu. Sere qori me qai nanumi ga kina ira na gone ni Lomaiviti, sa dina. Tina Ravono qo e Kadavu, Koroceva, i se dina. Sere me Pele Avitu, bula vinaka vakalevu ga mai Parataisi. Timaima, Timaima, Tinai Lidia Seveto, o, qo sere tarava ga qori me qai nanumi kina ira na Sevetio ena Sele Naitasiri. Bula vinaka Sem Nauriure, Josi Rosemary, bula vinaka Bui mai na vanua levu Australia. Rebs Laji, sere tarava qori me qai nanumi kina ira na soso yaqona tiko e Vatuwaqa. Keitou sema tiko yani ena Viti FM, vakabibi ga vei Takeni Vale o Nauivalu. Sa dina. Mosese Evakula, Vula Noka Mataqali kina na sere tarava qori me qai nanumi kina na soso yaqona tiko qo e Salia Taveuni, sa dina. Loloma tale na bulabula Taveuni, Manasa Kaluwara, vinaka vakalevu na sere, ni sere qori me qai vata ga vei iratou mai Vatuwaqa qo. Brother Koi, sere qori me qai nanumi ga kina ira na STFL, cakacaka e Wailoa Naitasiri, keitou soso yaqona tiko ga yani qo. Semi Avitu, vinaka vakalevu ira na Form 7. Ena yakavi edai, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni. O Samuela Matana. Vinaka vakalevu, Mori Dakai, Cola Oka, vakanuinui vinaka tu yani na Bukelevu Serua, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na iyau ni veiqaravi qo, dodonu na cava ga ni ki sema tiko mai kina, sa cavusi tu na vakavinavinaka levu vei kemuni. Ena yakavi edai. Katolu ni noda iwasewase, sa na qai talanoa tiko kina vei keda na noda sere vou, e veitokoni tiko kina o Paradise Beverages. Ena italanoa ni Ciri Galili, sobo. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na veimatatimi o ni cabeta tiko ena semifinal ni mataka. Eda ciri mada ena gauna qo, e. Ni da vodo tiko ena waqa vinaka na MV Bogi kei iko. E sa vinaka turaga kei na marama, ni sema tiko mai na yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai na noda sere vou, ena yakavi edai, namaka tiko mai na kena italanoa vei keda, vakatale na kena vakatagitaki tiko yani vei kemuni na noda sere vou ena yakavi edai. Ka ga iko vola mai qo, vakavinavinakataki Paradise Beverages mai. Qai vola mai na vanua iko vakarorogo tu. Ena ka ga iko cakava, iko sarasara tiko mai, vola ga mai vinaka vakalevu Paradise Beverages. Kena ikarua, vola sara mai na vanua iko vakarorogo tiko mai kina. Au sa na waraki kemuni tiko, vola mai Paradise Beverages, kei na vanua iko vakarorogo tiko mai kina. Ena yakavi edai, ke vakarorogo tiko mai na koro, se mai yanuyanu, se vakarorogo tiko mai vavalagi. Ka ga iko vola mai ya, vinaka vakalevu Paradise Beverages. Kei na nomu vola mai na vanua iko tiko mai kina. Oqori na bogi kei iko ena Viti FM 92.2 FM. E sa vinaka turaga kei na marama ni da vakanamata tiko yani na noda sere vou ena yakavi edaidai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai Melika Saukilagi, isa 16 Julie Street, Cransmead, Brisbane. Bula vinaka Ela 69 Tukana, vinaka vakalevu Paradise Beverage, Honolulu mai Hawaii. Mori Dakai na sere qori me qai vata ga vei Semisi na Bukelevu Serua. Isa, Torika, maleka vakalevu, vinaka vakalevu na sere tiko mai Yatu Kuka. Ena yakavi ni vakabogi kei iko edaidai. Sere tarava qori me qai vata ga vei ira tavako ena Sevoe era vakarorogo sara tiko yani mai Australia. Vakabibi ga vei nodratou vunivola kei na nodratou iliuliu. Ena yakavi vinaka edaidai. Sa dina. Vinaka vakalevu Mosese Naua, sere ara na yadra qo ga e Rakiraki, ena Mid Road, kerea ga me nanumi tiko ga o ratou o Smart kei Piri, vei vota yani ga ni qo Moji. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Filomena Vuliagi, vinaka vakalevu Paradise Beverage, qo ga e Albert Park e Suva, sa dina. Vinaka vakalevu na dou na sema tiko mai na rara ni Yalivati ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Na noda italanoa ni noda sere vou, matasere Kabuyawa kei Medro Sucu. Nu Bula Saka, qo na sere na italanoataki kina na koro Nadakuni kei Nawaidina mai Naitasiri. Ka yacana tale ko Burelevu. E vakamacala tikotiko kina na nodra manumanu, kila ni o keda ni dua na gone e tarogi vaqo, o cei na yacamu? Na ka sara e taro mai, o cei nomu koro? Kei na so tale na taro tiko mai, iko bau kila na cava na nomu ika, cava na nomu manumanu, vaka tale kina na cava tale ga na nomu kau, e? Qo na ka e kilai tani kina o ira na gone ni Burelevu. Era tubu, cavuti tiko kina na nodra kau, nodra manumanu, vaka tale kina na nodra ika. Ni bula vinaka na wekaqu mai na koro vakaturaga o Nadakuni, Nawaidina mai Naitasiri, o ni vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai, na sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ni na rogoca tiko na nomuni sere, vei kemuni tale ga na lewe ni yasana vakaturaga o Naitasiri, na siga Vakaraubuka edai, ni vakanamaki tu yani na qito ni siga ni mataka. Na iotioti ni noda sere vou ena loma ni macawa oqo ni bera na semi final. Sa i koya na nodratou sere mai Nadakuni, Nawaidina mai Naitasiri. Ratou sa na tara tiko edai na noda sere vou na wekaqu mai Naitasiri, mai Nawaidina, ena loma ni koro vakaturaga o Nadakuni, na nodratou na mai vakamacalataki iratou tiko ena vuku ni nodratou sere ena yakavi edai. Na Kabuyawa kei Medro Sucu, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na marautaka na nomuni sere vou ena yakavi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei, isa, Samu Naureure. Orait, Samu, qo ratou mai Nawaidina qo. Ore mai ratou mai sere, vosoti au sara, e. E sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Noda sere vou qo, da rogoca mada. Vinaka vakalevu Paradise Beverages. E sa vinaka, sa vinaka na noda sere vou ya ena yakavi ni Vakaraubuka edai, sa mai sogota tale tiko ga na Kabu Yawa kei Medro Sucu. Na noda sere vou ena loma ni macawa oqo. Na iotioti ni kena iwasewase ni noda veinanumi, dou bula vinaka, bula vinaka Vitalina Qiri Naqoro. Kei na sere tarava qo, ke vota ga vei ira na i Togobula mai Nadroga, sa dina. Bula Lusiana, bula vinaka, qo ga i Lautoka, Saunivalu, tukana, bula vinaka Paradise Beverage, qo ga i Nabulini mai Wainibuka mai Tailevu, sa dina. Vinaka vakalevu Mitchell Hedi, bula vinaka Tiki, sa vakabula toka yani vei Elesi Tinai tukana. Vinaka vakalevu Paradise Beverages, nomu nanumi keimami saka tiko ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka, bula vinaka Pisai Komaitai, mai tau, bula vinaka, sere tarava qo me qai i na Ganivatu, vakarorogo sara tu yani qo i Dubbo, New South Wales. Sa dina, Omi Duana, bula vinaka Tai, kei na sere tarava qo me qai votai vei Mila, ko na Moli Bela kei rau na turaga mataqali mai Naitasiri. Vei kemuni tale ga, sa dina. Farmman, kerekere sere tarava qo me qai votai ga vei keitou na matailaloa keitou soso qo tiko yani qo i Gisborne, New Zealand, o Vuli, o Jojo, Tusila, o Rupeni, o Anasa, Leone, o Luva, o Balawa, Metui, o Linda, Dan, Ben, Luisa, Nia, Wane, Jope kei Botitu kei Rei. Sa dina, sa dua lelevu, sa oso tiko na vale qori. Ia, dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Koronikalou. Kalougata tiko na yadra bogi na bogi edai, keitou vakarorogo sara tu yani Koronikalou qo. Bula vinaka Ceriba, vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Me i vakalaqau ni soso yaqona. Bula Nakwa, sere tarava qori Western Perth, Australia. Sa dina, vinaka vakalevu no mala, o no Tinai Tamai Afu, Lalaga Vesi, bula sere Ratu Tau, kei na sere tarava qo qai nanumi kina o ratou mai Saqani, sese mai Saqani mai Cakaudrove. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi edai, kalougata tiko na nomuni vakacegu ena bogi edaidai. Ka sa na vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na laki sara qito ena siga ni mataka, na semifinal levu ni siga ni mataka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vei kemuni kece sara na wekaqu, na yasana vakaturaga o Tailevu, ni sema tiko mai ena bogi edaidai. Sa na mai cava toka i kea na noda sere vou, vakatalaki na noda veirai tiko ena volamata. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni.